No i dashboard w Skandynawii. Pierwszy raz stanowisko numer 15B. Jechaliśmy tutaj. Muszę wam to wszystko poopowiadać, bo to nie będzie takie szybkie i krótkie. Jechaliśmy tutaj, niektóre stanowiska były na zwyżkach, a my mamy na naturalnym, na wzniesieniu. Mamy przepiękny ostrzał. Możemy strzelać tutaj praktycznie w każdą stronę. Piękny kulochwyt, stoimy na górce. Na tym świerku tu jest 15B. Na dole jest lizawka, może co do soli przyjdzie. Natomiast po kolei. Najpierw się załadujemy. Jak widzicie, mam tak rozbitą amunicję, dlatego że wczoraj przystrzeliwaliśmy broń. Strzelaliśmy do makiety jeżdżącego łosia, a ta kula jest osobno włożona, dlatego że nami wczoraj upadła. Tak przed chwilą plecak. Więc załadujemy sobie po kolei. Odstawimy sobie tą broń. Tą trzymam na koniec, bo tą wprowadzę do komory. Ale muszę wam poopowiadać, moi drodzy, że jak to wygląda z punktu widzenia, na co polujemy. Ponieważ tutaj polowanie jest tylko na łosie, ale nie na wszystkie łosie. Czekajcie, tylko załaduję sobie broń i będziemy gadać dalej. Odprawa jako taka odbyła się wczoraj na kwaterze. Nie było odprawy wśród myśliwych tutaj w lesie, tylko wszystko zostało zrobione wczoraj podczas kolacji, co było bardzo mądre. Dlatego, że my tutaj przyjechaliśmy, jeszcze było ciemno. Tu jest troszeczkę inny dzień, jeżeli chodzi... Czekajcie, muszę to inaczej zrobić. Ja do tego Helixa nie nauczony. Najpierw to zrobimy tak. Git. To załadujemy. Git. To spuścimy. Cyk. Broń zabezpieczona, załadowana. Krotność na maksa dajemy na 6. Luneta Gecko, Helix Speedster 3006. Dobra. Norma Oryx w magazynku. Wstawimy ten plecak jeszcze. Na co polujemy? Polujemy na łosie, byki, wszystkie jakie będą, i polujemy, moi drodzy, na łoszaki. Nie możemy strzelać klemp, nie możemy strzelić na jednym stanowisku jednego łosia, czyli jeżeli już na przykład strzelimy przykładowo łoszaka i będzie nam tu defilował byk, nie możemy go strzelić. Takie są zasady. Jeżeli klempa będzie prowadziła 2 łoszaki, to możemy strzelić tylko jednego łoszaka. No mega restrykcyjne podejście, ale ja się wcale nie dziwię. Jadąc tutaj, sam las. Dominuje świerk, monokultura świerkowa, troszkę domieszki sosny, modrzewia, troszkę więcej brzozy, ale głównie świerkowe. I tu nie ma tak jak u nas, nie wiadomo ile zwierzyny. Tu jest głównie polują na łosie. Może mogą się trafić wilki, powiedzieli, ale nie strzelamy oczywiście. Więc mamy jeden gatunek mocno okrojony. No i co? Później sobie pogadamy, trochę wam poopowiadam, jak to mniej więcej wygląda tutaj. Ale to jeszcze mamy czas. Na razie się rozłożymy. Dostaliśmy prowiant, słuchajcie, kawę dostaliśmy, mamy wodę, mamy plecaki pełne sprzętu, radio. Muszę radio jeszcze włączyć. Aplikacji, którą wam chciałem koniecznie pokazać, bo ta aplikacja jest świetna i myślę, że ona powinna wejść do Polski obligatoryjnie. To co tutaj, aplikacja się nazywa WeHunt. Wejdźcie sobie w sklep Google, w Google Play'a albo w App Store chyba. Na iPhone'a można sobie pobrać. No coś niesamowitego. Aplikacja, gdzie zaznaczacie granicę obwodu, no wszystko. Zaznaczacie każdego uczestnika, możecie między sobą konwersować, pisać, komunikaty wysyłać. Widzicie psy? To jest mega ważne tutaj, bo pędzimy głównie łajkami. Zobaczycie później. Te psy szczekają tylko w momencie, kiedy stanowią zwierza. Natomiast na aplikacji, mając przed sobą w telefonie apkę, widzicie, że zwierz się przesuwa w waszym kierunku i możecie się przygotować. Pod względem później postrzałków, znalezienia, znakowania. No, aplikacja mega, ponoć cała Skandynawia na tym hula. Dobra, to by było na tyle. Aha, i nie ma ograniczenia zasięgowego w sensie dystansu do psów, tak? Także tutaj to działa na zasadzie karty SIM, więc gdzie tam pies jest, to będziecie widzieć, gdzie wasz kolega jest, to też będziecie widzieć. Dobra, teraz się tu trzeba jeszcze przygotować, włączyć radio i do was wracamy za chwilę. Radio numer 13. Bardzo dobrze. Szczęśliwy numer.
Od razu w zestawie ze słuchawką, nie? Tak. Do ucha. Dokładnie, ze słuchawką do ucha. Włączacie, cyk, przykręcacie, żeby nie wypadało i już. I ciekawostka, ja nawet też dostałem radio. Tak, każdy uczestnik ma radio. Każdy uczestnik ma plecak. Dostaliśmy kamizelki ogrzewane, takie z powerbanka grzane. No wczoraj nie pokazywaliśmy, nie? Nie, To później pokażemy. później pokażemy. Michał ma na sobie. Ja nie brałem, bo ogólnie mam ciepłą kurtkę. Niektórzy, to taka ciekawostka, ona się grzeje z powerbanka, słuchajcie. Niektórzy dostali te kamizelki, no i podłączyli do ładowarki bezpośrednio kamizelkę bez powerbanka. Czyli, że jak się kamizelka naładuje, no to będzie ich grzała, tak? Podłączyli tam, gdzie jest gniazdo wejścia powerbanka wewnętrznej kieszeni, włączyli ładowarkę. Teraz pokażę zdjęcie, bo zrobiłem. Tak, Michał zrobił zdjęcie na korytarzu. Ktoś sobie podłączył kamizelkę. No. Dobra, radio włączone. Ja tylko sobie muszę słuchawkę, słuchajcie, zamontować, żeby nie było zbędnego hałasu. I wracamy za chwilkę znów. Moi drodzy, Norma zadbała o nas, każdy dostał termos z numerkiem. Numerek taki, żeby pamiętał. Wczoraj już zaznaczaliśmy, co kto chce, więc czy kawa, czy herbata. Ja zaznaczyłem kawę, no to zobaczymy, czy jest kawa. Kawa. Dobra. Słuchajcie, dla mnie pierwszy raz poluję w Skandynawii. Mało tego, jako ciekawostkę wam powiem, że 10 lat temu byłem tu na wakacjach z żoną moją, kochaną Marceliną, pozdrawiam bardzo serdecznie. Więc byliśmy tu na wakacjach w miejscowości Torsby. Byliśmy kamperem, byliśmy na kempingu. Oczywiście tutaj w Szwecji, nie wiem czy wy wiecie, ale to prawie wszyscy polują i właściciel tego kempingu polował. No i tak żeśmy trochę pogadali i on mówi, szedł akurat na polowanie. A mówię, na wakacjach jestem, nie będę szedł, po co będę szedł, ale mówię, fajnie byłoby kiedyś zapolować tutaj, nie? Ja przyjeżdżam do Normy, mija 10 lat, no i się powoli marzenia spełniają. Przyjechałem w skandynawskie lasy sobie na polowanie. No dzisiaj mamy polowanie pędzone, a jeszcze wam nie powiedziałem, przyprowadził nas tutaj jeden z podprowadzających, my tak trochę jak dewizowcy. Wskazał nam miejsce, powiedział gdzie, z której strony jest pędzenie, że naganka przyjdzie nam tutaj od dołu, pędzą do góry. I ja z mojego doświadczenia polowania w górach powiem wam, że to dobrze, że jesteśmy na górze, ponieważ bynajmniej u nas w Polsce dziki, jelenie, sarny, jeżeli są pędzone, to uciekają z reguły do góry. Bardzo rzadko się zdarzy, żeby uciekały w dół. A że my jesteśmy prawie na szczycie, no to jest szansa, że jeżeli na dole tam jakiś łoś jest, no to być może wybierze tą drogę ucieczki. No nie wiem, co wam mam jeszcze powiedzieć. Zwierzyny ogólnie tu za dużo nie widzieliśmy. Był świeżutki trop łosia, żeśmy szli. Odbity. Nie wiem, czy byka, czy klępy, nie mam zielonego pojęcia, ale łosia. Jeżdżąc wczoraj ze Strzelnicy, wracając, widzieliśmy pierwszą zwierzynę dziką, była to koza z 2 koźlakami. Stała po lewej stronie na łące, przy drodze samej, więc sarny tutaj są. Pytałem o zwierzynę. Mają tutaj trochę jeleni, niedużo. Mają bardzo mało dzika, ale ten dzik się trafia. Oczywiście mają wilki. No łosie to normalne, mają dużo cietrzewi, głuszców, poza tym oczywiście drapieżniki, kuny, tchórze, ryś się trafia, wilk. O niedźwiedzia nie pytałem, nie wiem czy tu niedźwiedź jest czy nie, nie mam zielonego pojęcia, może gdzieś dalej na północ może są, tutaj nie wiem. Chyba są, bo ktoś tam rozmawiał, że są. Tak? Chyba, no. No to może się i niedźwiedzie trafiają. Ogólnie słuchajcie, bezkresne lasy z nikłą gospodarką leśną. W ogóle nie można ich porównać do naszej gospodarki leśnej, aczkolwiek to drewno tutaj pozyskują jak najbardziej. Nie wiem jaka jest struktura, jeżeli ktoś z was mieszka w Szwecji, poluje, może powiedzieć, nie w komentarzu napisze, jak to jest, czy tutaj w Szwecji się to drewno pozyskuje na podobnej zasadzie jak w lasach państwowych u nas. Nie wiem, powiem wam, że nie widzę tu stosów drewna poukładanych. No nie mam zielonego pojęcia. No ale co? No to tak wygląda, że las bardzo podobny do mojego, gdzie my polujemy w górach, w Sudetach. Dominuje świerk przede wszystkim, ale się trafia właśnie gdzieś tam jakoś, tak jak wam wspomniałem wcześniej, brzoza, trochę modrzewie, jakaś pojedyncza sosna. No i chyba
No i chyba tyle. Później Wam pokażę aplikację, tylko się już zrobi całkowicie widno, bo jesteśmy na takiej leciutkiej szarówce. No pogoda jest jaka jest. Słuchajcie, siąpi deszcz, jutro ma być ładnie. No dzisiaj to jest pierwszy dzień, zaplanowane chyba są 2 mioty. Miot trwa około 2 godzin, więc przychodzimy tutaj, później dostaniemy na radio sygnał, że polowanie się skończyło, pędzenie i wracamy. My mamy do dojścia drogi jakieś 200 metrów. Natomiast powiem Wam, że później jest jakaś przerwa, chyba może jakaś herbata, może jakaś kawa, może jakaś kanapka i drugie pędzenie, no i polowanie kończymy. Wodotrysków nie będzie, od razu mówię, jak ktoś liczy na to, że obejrzy odcinek Sudecki o stoi w Skandynawii i my tu nabijemy nie wiadomo ile, no to nie, to tak nie będzie. Realny pokot, jaki tutaj powinien być na dzień, to od 4 do 8 łosi, ale może się zdarzyć tak, że przez jeden dzień nikt nie będzie widział nawet łosia. Więc tutaj to jest zupełnie inna bajka. To nie jest takie proste jak u nas, gdzie niektórzy idą na wynik, na rekord i 50 sztuk na pokocie, a oni tak mówią, że jest słabo. Więc powiem Wam, nie ten klimat. Jeżeli nam się uda chociaż nagrać łosia, to będę zadowolony bardzo. Jeżeli się nie uda nagrać, no to być może nagramy, może któryś z kolegów strzeli. Fajnie, że jest ekipa międzynarodowa. Słuchajcie, mamy Chorwację, Francję, Hiszpanię, Włochy, Polskę 2 razy, bo Łukasz jest jeszcze Dzierżanowski. Kogo my to jeszcze mamy? Niemców, mamy Szwajcara jednego, Finlandię, no praktycznie Europa cała. Dobra, wracamy za chwilkę do aplikacji. Ja dopiję kawkę, sprawdzę wiatr. Oczywiście, jak ja zawsze sprawdzam, w którą stronę wieje. I pogadamy sobie na temat aplikacji. I teraz będzie trzeba pomyśleć, w jaki sposób tą aplikację wprowadzić w Polsce. Bo to naprawdę jest, pobawiłem się tym chwilę. Świetna sprawa, rozwiązanie rewelacyjne. Dobra. Aha, i aplikacja jest darmowa chyba, bo się zarejestrowałem bez złotówki, nie płaciłem, chyba że to taka wersja testowa, nie wiem, ale nie płaciłem nic, więc aplikacja chyba jest darmowa. Albo że po prostu ci, co organizują, po tak, prostu albo opłacają. oni mają opłaconą, abonament mają opłacony. Jakiś może plan tak mogą mieć. No dobra. Bo dostaliśmy tylko kod do tej, ale do aplikacji wrócimy. Dobra, wszystko Wam powiem później. Moi drodzy, aplikacja nazywa się WeHunt. Tak ona wygląda. Chodzimy cyk tutaj i macie zaznaczony rejon całego waszego polowania. Tutaj jest jakby cały obwód, wszystkie zwyżki, punkty to zaznaczone miejsca myśliwych to są te zielone. Natomiast my dzisiaj polujemy na troszkę mniejszym obszarze. On został, tutaj jest wytyczony tą drogą i na przykład już wiemy, kto na zwyżce jest, ponieważ każdy myśliwy, który przyjeżdża na polowanie, musi tą aplikację mieć i jak zajmie miejsce, na przykład tutaj się już ktoś zameldował, bo widzimy człowieka, tutaj nie ma zdjęcia, zaraz znajdziemy kogoś ze zdjęciem, Martin Brr, może tutaj Martin z Czech. No tak, bo ma nazwisko na B. Dokładnie. Tutaj mamy kolejnego myśliwego, o tu jest z fotką. Jonas już zajął miejsce, klepnął w apce, że jest. Tutaj widzimy, moi drodzy, psy. O, na przykład klikiliśmy na pomarańczowo, świecą się pieski i one stąd startują. My do tych psów mamy tutaj, macie dystans, przykładowo 1,3 km. Do tego No to też podkładacz, tak? Tak, podkładacz 1,5 km, 1,6 km. Tu mamy kolejnego podkładacza z psem, 957 metrów. Tu mamy kolejnego 1,2 km. No po prostu świetna sprawa. Jak otworzycie aplikację, musicie sobie ją ściągnąć sami i zobaczyć. Ja Wam tak w materiale Wam tego nie pokażę, ale mamy polowania, wiadomości. No, tu jest tyle funkcji. To jest w języku polskim. Tak, to jest w każdym języku. Do tego mam
Numer 10, że był w gotowości, bo znaleźli, bo pies znalazł trop tego. No, czyli przez radio ja miałem wyłączone. Michał ma swoje. Słuchajcie, już jest informacja na radiu, że numer 10 ma być w gotowości, bo pies znalazł świeży trop łosia i idzie w stronę numeru 10. A jak macie apkę, to już sobie patrzycie, gdzie jest 10, bo my mamy 15B numer, 10A to niedaleko nas. Słuchajcie, 10A 10, 744 metry od nas, czyli jest nadzieja, że może ten łoś zrobi woltę i przyjdzie na 15, 15B, już nie pomylił tylko. A to jest chyba ten pies też po lewej stronie poza tym rejonem, nie? Tak, tutaj. Dokładnie. No i Pan Patryk idzie w stronę 10. dokładnie. I teraz wszystko. Słuchajcie, ściągnijcie sobie apkę i zobaczcie. Ja myślę, że trzeba zrobić wszystko, żeby w Polsce to rozpropagować dla bezpieczeństwa. Tu zaznaczacie strzały. Miejsca strzałów to jest mega dokładne, z dokładnością do 1 metra praktycznie. Dobra, kończymy, bo coś zaczęło się dziać. Michał na nasłuchu, ja te radio swoje wyłączę, bo te kable mi są do niczego niepotrzebne, ja nie nauczony jestem do takich rzeczy, więc odstawię to z boku, a Michał nie słucha, co się dzieje. Gdzie drzewie są? Gdzie drzewie? Łasi na tym stanowisku nie było. Ale kto z was może sobie stać na stanowisku i podziwiać latające cietrzewie? Jak jechaliśmy tutaj, to była mowa, że możemy spotkać głuszce, które będą chodziły po drogach i będą zbierały gastrolity. Natomiast no cietrzewie sobie stoimy, całe stado się poderwało. Nawet nie wiem skąd, chyba gdzieś tam siedziały na ziemi. No i przeleciały nad głowami. Moi drodzy, psy grają. Mają łosie. Dostaliśmy informację, że już pierwsze łosie były widziane, ale były widziane klępy. Klępy, jak wiecie, nie strzelamy. Psy grają. Informacja jest, że numery 6-7 musimy być w pełnej gotowości, bo łosie się przemieszczają w tamtym kierunku. Numer 10 jest blisko nas. Numer 10 jest po mojej lewej ręce. I właśnie z jednej strony są łosie i z drugiej strony są łosie. Więc, a my jesteśmy jakby w środku. Zobaczymy, łajki grają tylko jak stanowią, więc jak szczekają, to łosie stoją. Więc na razie jak psy zamilkną, wtedy znaczy, że się przemieszczają. Grają cały czas z tyłu za Michałem. Więc jesteśmy, słuchajcie, sytuacja jest, nie powiem, że nerwowa, ale ekscytująca, więc dynamiczna. Proszę? Dynamiczna. Dynamiczna, tak jest dynamiczna, mimo że stoimy w miejscu. A mamy taki możliwość obserwacji, że musimy patrzeć w koło, nie wiem, 300 metrów na dół, tam będzie z 250 na pewno, albo 300, a tutaj z 500 na pewno do góry, może 500, nie 400, więc pole mamy ogromne. Kolejna informacja. Numer 4, bo pies idzie. Numer 4. Także łosie się przemieszczają w tamtą stronę. No i słuchamy, co się będzie działo. W porządku? Tu mamy świeże tropy łosi, zaraz zobaczycie, Michał wam pokaże. Wracamy już ze stanowiska z pierwszego miotu. Jak szliśmy, to widzieliśmy, tu wracamy trochę inną ścieżką i są odbite, czyli te łosie tu są. Tylko nikt jeszcze, inaczej, były widziane, ale nikt jeszcze nie strzelał. Teraz jesteśmy wytyczne, żeby iść po żółtych wstążkach. Kamil już poszedł. Żółte wstążki.
droga na nasze stanowisko jest oznaczona wstążkami, ale oprócz wstążek ktoś nam tu jeszcze oznaczył i teoretycznie znów są świeże tropy łosi. Jeszcze ciepła kupa. Proszę. No, ciepła kupa. Lepiej nie będę pytać, czy sprawdza jeszcze jest ciepła. No i numer 36. Proszę, tutaj stoimy. Przed nami Młodnik. Z tyłu drągowinka. Tu ten wielki byk pobiegnie po mojej prawej stronie. I tu będzie bieg. Tu dostanie pierwszy strzał. A tu się przewróci w tej przecince. Tu. No tutaj. Tu gdzieś. No, rozstawiamy się i czekamy. Załadujemy. Włożyłem sobie tą kulkę, co mi spadła tutaj. Tak ją będę pieścił i pielęgnował. Tyle razy będę wkładał i wyciągał, że ja się wytrzę. Czerwone są borówki, a czarne jagody. Borówka też pyszna. Wyborne. Nie ma łosi, ale do kawy borówka z jagodą wybitna. Chociaż tyle w tym Chociaż tyle. Zobaczcie, kto do nas przyszedł. Chyba tu łosi nie ma. Ale łajki są za to. Tak jest. 2 nadajniki. Teraz przyjdzie pewnie myśliwy. On to jaki mówi? Nie może trzeba po szwedzku powiedzieć. Cześć. No, taka sytuacja. Jak na polowaniu. Jakby chyba łosi były, to by pracowały. Pokaż mi ten ryj. Farbę masz, a się skazisiłeś. Moi drodzy, jeżeli chodzi o przygotowanie i organizację tutaj, jak Wam wspomniałem na początku, jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ja trochę polowałem ogólnie i nie tylko w Polsce, natomiast organizacja tutaj w Szwecji jest na najwyższy poziom. Z aplikacji tej WeHunt można sobie wydrukować mapę. Ona trochę pogięta, to musicie wybaczyć, bo była w plecaku. Korzystamy z apki, natomiast tu mamy wszystkie stanowiska, każdy numer jest zaznaczony. My w tej chwili, teraz w drugim pędzeniu stoimy na stanowisku numer 36 i możemy je sobie szybko na mapie odnaleźć. Jesteśmy tutaj. Tu jest granica obwodu, jakby rewiru, nie wiem jak oni to nazywają. U nas powiedzmy, że to jest obwód, stoimy na numerze 36. No i w aplikacji wiemy, które zwyżki są zwyżki. My na zwyżce nie jesteśmy teraz, przed tym też nie byliśmy. Natomiast które stanowiska są obstawione. Bardzo fajnie to wygląda. Jakby w Polsce takie coś funkcjonowało na polowaniach szwedzkich, byłaby to rewelacja. Naprawdę przygotowani są dobrze.
W ogóle to też ciekawe, bo jesteś na pierwszym polowaniu w Szwecji, od razu na szwedzkim. Tak, można tak powiedzieć. Ta nazwa, ten zwyczaj polowań szwedzkich do Polski przyszedł ze Szwecji. Natomiast my notabene szwedzkie polowania w Polsce to są polowania ze zwyżek, tak? No nie jesteśmy na zwyżce, jesteśmy na ziemi. Ale znów na takim wzniesieniu małym. I obserwujemy sytuację. Na razie nic się nie dzieje. Piesek był przed chwilą. Moi drodzy, korzystając z okazji, że jesteśmy na stanowisku, a wiele się nie dzieje, na radiu cisza, na aplikacji cisza, psy nie grają, także tak mi naszła taka myśl, bo jak widzicie, tutaj zobaczycie później też na zbiórce, wszyscy jesteśmy ubrani mocno pomarańczowo i tak sobie myślę, że taki strój powinien być obligatoryjny według regulaminu polowań w Polsce. U nas jest taki przepis, że musi być pomarańczowy emblemat, tak? Powiedzmy czapka, opaska, tam niektórzy na kapelusz zakładają na ramię. To jest bez sensu. Ja uważam, że jeżeli ktoś jest ubrany w ten sposób, jeśli był fajny efekt, wstaliśmy na pierwszym miocie, wychodziliśmy z powrotem pod górkę i była mgła. I słuchajcie, drugiego myśliwego, który stał ubrany tak jak ja, było go widać z 200 metrów, więc to jest dla naszego bezpieczeństwa i myślę, że temat taki do poruszenia przez nasze władze, że powinniśmy normalnie na polowaniach zbiorowych być ubrani nie w opaskę, nie w czapkę, najlepiej, żeby to była na przykład kurtka, tak? Tutaj w Szwecji, w Skandynawii, oni mają wszystko pomarańczowe, spodnie, kurtkę, albo tych emblematów pomarańczowych jest tyle. Niektórzy powiedzą, że no kiedyś tak nie było, no ale w czasy się zmieniają i dla mnie osobiście akurat ta kurtka jest z blazera i ona jest dwustronna, można sobie ją założyć z jednej strony na brązową, na indywidualnym polowaniu, albo jak na zbiorówce można ją założyć na stronę jaskrawą, tak? Jest taki pomysł dla mocodawców, żeby coś w tym regulaminie... O. Jest informacja na radiu, zaraz, bo Michał ma radio. Czekaj, biurka. O. Coś się dzieje. I TikToka sobie nagrałem jeszcze. Także do naszych jak się nic nie działo, to się nie działo. Jak zaczęliśmy nagrywać, to się na radiu wszystko odpaliło, łącznie z wiewiórką. Także jeszcze raz zaczynając, dla naszych mocodawców niech coś zmienią. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, bo wiele osób pisze do mnie, pyta bardzo dużo, w jakich ja chodzę butach. Mam już drugą parę z tego typu. Słuchajcie, wam pokażę tutaj, Michał wam. To są buty z Harkili. One mają ten system BOA, czyli ten dokręcany.
Cioram je dosyć mocno. Specjalnie są tutaj ze mną w Szwecji i w tych butach, jak je kupiłem, to wlałem w nie masę impregnatu, żeby nie przemakały. Miałem ten sam model, tylko wcześniejszy, 3 lata. I przez 3 lata ja je impregnuję tak, najlepszym impregnatem dla mnie to jest rosa i błoto, no ale z reguły buty się czyszczą w lesie. Natomiast impregnowałem raz mniej więcej na 4-5 miesięcy i praktycznie cały sezon, chyba że był wielki mróz, było zimno, chodziłem w tych butach. Te też próbuję, że tak powiem, od miesiąca je mam zaimpregnowane i na razie w nich hasam. Jak my chodzimy w górach, w obwodzie u nas, to przechodzę sobie przez strumienie, nie strumienie, do kostki, normalnie nie przemakają. Więc zobaczymy, jak się będą spisywać. I jeszcze moje zdanie jest takie, że słuchajcie, lepiej kupić raz, a porządnie, niż kupować co chwilę co innego. Mówię, poprzedni model ten miał 3 lata i cały czas je mam, tak? Tamte były brązowe, te są akurat zielone. Bardziej mi do spodni pasują. Dobra, to co, chyba za niedługo się będzie kończył ten miod, chyba jeszcze jeden zrobią i koniec. Zobaczymy na aplikację, co się tam dzieje, bo tam jest informacja na pewno. Bo na radiu coraz większy, coś już jedzie auto, także chyba się miod skończył. Widzimy się na następnym pędzeniu. Thank you. Thank you. Car with your stands. We're doing 3 areas. EF. To nie twój. Nie mój, ale mamy łosia. Słuchajcie, no trzeba się przyzwyczaić, tu pokotu nie będzie, nikt nie będzie zrzucał 400 kg i z powrotem pakował, no takie mają chłopaki podejście. Możecie zobaczyć łopatacza, to jest cały dzisiejszy pokot, drugi łoś był postrzelony, poszedł, żeśmy go nie znaleźli. Jutro go mają szukać z posokowcem, natomiast ten jest, no jak na te warunki to ponoć big one. Ładny kawał zwierza.